Dobrze. Chciałem zaprosić teraz, opowiedzieć parę słów, jeżeli komuś zależy na takich efektach, o tej swojej Akademii Umiejętności Matematycznych. Ponieważ się nie przedstawiłem do tej pory, to chciałbym parę słów o sobie powiedzieć. No po pierwsze, Pan Bóg stawia przede mną różne sytuacje i różnych ludzi. Z wielu z nich niestety nie skorzystałem, zmarnowałem tę okazję, ale mam nadzieję, że tych kilka jeszcze długo jakoś tam będzie owocowało, a tutaj przede wszystkim mogę być wdzięczny za ludzi, których w ogóle stawia na mojej drodze. Pierwszym człowiekiem takim, który był dość istotny, to był pan Krzysztof Emilianowski. Wspaniały dydaktyk, bardzo wesoły człowiek, z dużą życzliwością podchodzący do studentów. Było to w czasie studiów i pan Krzysztof Emilianowski, no właśnie, dodał mi otuchy, ponieważ jak ułożyłem kiedyś pierwsze takie swoje zadanie pretekstowe, które tu jest wyświetlone, jak widać dzielny traper ben rozumek. No nic, tylko czysta matematyka, prawda? Na pierwszy rzut oka od razu. No i takie zadanie zostało ułożone. To pan Krzysztof Emilianowski stanął na baczność, ukłonił się i powiedział: to jest to. I właśnie dzięki temu ja zacząłem troszeczkę tymi zadaniami się zajmować. Gdyby nie on, w ogóle by tego nie było. Wspaniały dydaktyk, świetne wykłady prowadzi. Polecam Instytut Matematyczny Uniwersytetu Wrocławskiego. Drugą osobą to była, no znana chyba wszystkim, Gośka Mikołajczyk. Tutaj Gośka jest na zdjęciu z mikrofonami, bo to aż dwóch krzyczy. To jest zdjęcie z matematycznego marszu na orientację, jeżeli dobrze kojarzę, w Smoczym Lesie pod Wrocławiem. Gośka to jest no, niesamowita osoba. Napisała ponad 100 prac z dydaktyki matematyki. Tutaj organizuje dolnośląskie mecze matematyczne, które pewnie części przynajmniej są znane. Przepraszam. Tworzy wrocławski portal matematyczny. Czasami pozwoliłem mi też tam coś wrzucić. Strasznie płodna matematycznie osoba i wspaniałe rzeczy robi. No i to Gośka kiedyś kazała mi pojechać na konferencję Stowarzyszenia Nauczycieli Matematyki. I na tej konferencji ja znowu spotkałem mnóstwo niezwykłych ludzi. To jest na przykład zdjęcie, jak widać, czysta matematyka. Zdjęcie z Krajowej Konferencji Stowarzyszenia Nauczycieli Matematyki w Radomiu. I tu to jest tak. Piotrek Pawlikowski od Wielościanów. Być może część osób zna. Tomek Giszczyński, no, doktor matematyki, redaktor matematyczny wydawnictw szkolnych i pedagogicznych swego czasu. A Alina Przychoda. Jeżeli ktoś z liceum uczy się z książki pani Aliny Przychody, matematyki, no to tam widać jej buzię. Dobrze. No i tak dalej. Tutaj tak właśnie można pracować matematycznie. Co było istotą stowarzyszenia? To, że można było spotkać tam mnóstwo wspaniałych ludzi, którzy używali niesamowitych pretekstów do uprawiania matematyki w bardzo różny sposób i w taki, jakiego ja wcześniej nie doświadczyłem. Pierwszym kontaktem moim, jeśli chodzi o matematykę, w Stowarzyszeniu Nauczycieli Matematyki był Wacek Zawodowski. Niesamowicie kochany człowiek, po prostu dusza, do serca przytul. Pierwszy przeczytał te moje zadanka pretekstowe, no i trochę się tym zainteresował. Dzięki niemu zaproszono mnie na konferencję Easter Conference Association of Teachers of Mathematics w Lancaster. I tam sobie mogłem pooglądać, jak to się uczy na przykład w Wielkiej Brytanii matematyki. Rola Wacka była jeszcze taka. Wacek, przepraszam, to jest oczywiście ta osoba, bo Janek był na poprzednim starcie. Rola Wacka była też taka, że dzięki niemu trafiłem do zespołu Matematyki 2001.
kiedy pisaliśmy podręczniki. Przez 6 lat spędzałem co drugi weekend w Warszawie i bardzo często nocowałem u Wacka i Janki Zawadowskiej. Strasznie mili ludzie, niesamowicie życzliwi, otwarci. I wcale nie było po nich widać tego, że Wacek to jest profesor matematyki, w dodatku jeden z niewielu profesorów, który jest też lekarzem, choć nie uprawia medycyną, po prostu akurat skończył sobie i medycynę, i matematykę, no i wybrał jedno z tych dwóch rzeczy. A Janka była swego czasu przez parę lat wicedyrektorem Departamentu Kształcenia Ogólnego w Ministerstwie Edukacji Narodowej i dyrektorem Centralnego Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli. Także również i tych rzeczy można było się dowiedzieć o tym. No i dzięki temu mogłem spotkać ludzi, którzy tworzyli Matematykę 2001. Podręcznik nieco inny niż większość spotykanych i bardzo się z tego cieszymy. Ja osobiście, dlatego że sprawiało mi olbrzymią frajdę pisanie tych podręczników w taki sposób pretekstowy. Zaczynają się rozważania matematyczne w jakimś module sytuacją z życia wziętą albo wymyśloną i z tego rozwija się matematyka. No dzisiaj mogę powiedzieć, że maczałem palce w 25 książkach do matematyki, ale zajęło to 6 lat ciężkiej pracy i no, dzięki mojej żonie jakoś przetrwałem te 6 lat. Dzieci też były wyrozumiałe. No, natomiast olbrzymią frajdę sprawiło nam to, że w 2006 roku, jak WSIP wystawiał podręczniki nasze na konferencji, na Międzynarodowych Targach Książki we Frankfurcie, to właśnie nasz podręcznik uzyskał tytuł najlepszego podręcznika do matematyki w Europie. Jakie są te moje zadanka? Zostały napisane już w takiej postaci zbiorowej, w postaci zbioru zadań. Część osób, z którymi się spotykałem, jak spojrzała na zadania typu Ban Rozumek, typu jakiś Instytut Symulacji Mózgu, nie bardzo wiedziała. To jakieś dziwne, infantylne, takie dla małych dzieci zadania. Śmiem twierdzić, że nic bardziej mylnego, bo jeżeli zobaczymy, jaka jest treść tego zadania, to okazuje się, że mamy do czynienia z szeregami liczbowymi. I to już wcale nie jest taka prosta sprawa. Więc ta umiejętność patrzenia też nie powinna się ograniczać tylko do powierzchni. Myślę, że warto patrzeć gdzieś głębiej. I to, o czym opowiedziałem, to jest coś, co ja uwielbiam, jeśli chodzi o robienie matematyki. I serdecznie zapraszam, jeżeli ktoś chciałby skorzystać z takich kursów, które właśnie w ramach Akademii Umiejętności Matematycznych chciałbym zaproponować. Po pierwsze, chciałbym opowiadać o matematyce właśnie w taki nieco inny sposób, niż zazwyczaj to można w szkole spotkać. A po drugie, zdecydowanie w czasie takich zajęć będziemy kładli nacisk na matematyczne umiejętności. Na stronie internetowej moje propozycje opisane są w postaci kursów. Tu akurat jako przykład podaję kurs dla szkół ponadgimnazjalnych, ale są kursy dla szkół podstawowych i gimnazjum także. Generalnie można stworzyć takie opcje kursów czy kształcenia, elementów kształcenia umiejętności matematycznych na dowolnym poziomie. Na poziomie edukacji elementarnej, a nawet przedszkola, ale tego nie zrobiłem jeszcze. Także na razie są te. Jeżeli kogoś by to zainteresowało, to zapraszam na stronę internetową Akademii. Tam można też znaleźć informacje, jak się zapisać. Ewentualnie my jesteśmy do dyspozycji, jeżeli ktoś chciałby teraz porozmawiać. I to jest to, na czym chciałbym skończyć taką zasadniczą część spotkania. Tą moją propozycję Akademii Umiejętności Matematycznych.
I zaczynamy część konkursową. Ponieważ obiecałem mini konkurs na koniec, to teraz będzie mini konkurs. Część zadań mamy przygotowanych na slajdach, część ja za chwilę narysuję. Kto chce nagrodę? Mam rozwiązać? Nie. No dobrze, to nie. Kto wie, co to jest? Wskazówka? No dobrze. Co to jest? Tutaj. Co to jest? Czy o co chodzi w tym rysunku? To może być obwód koła, czy fragment okręgu, tak? Ale jest przerwaną linią, więc tak naprawdę chodzi o pewnie o promień. Jakim symbolem oznaczamy promień najczęściej? R. Dobrze. No dobrze. To jest pi. Pi, R. Co to jest? Doły. W sobie dostajemy pierdoły. Tak. Wszyscy lubią torty. To jest tort. No, przynajmniej należy sobie tak wyobrazić ten. Jak podzielić ten tort na 8 części 3 cięciami noża? Kto wie? I to trzeba już przyjść do tablicy. Już nie będę tak. To poczekamy jeszcze, damy szansę innym, jak nie, no to trzeba wygrywać. Proszę. A, tutaj. No tak, na zielono będziemy cieli. Super. Jest. 8. Brawo. Proszę bardzo. Nagroda. No. I już idzie coraz lepiej. Rogatą łamigłówkę może sobie podarujemy, ale w takim razie następna zagadka. Jakie? No, może bez podpowiedzi. Co to jest? Pytanie z zoologii. O, będzie wskazówka, będzie ułatwienie. Pytanie z zoologii. Cóż to takiego? Kto wie? Wskazówkę? Nie. To nie tu na sali. Podpowiedź. Żeby nie powiedzieć od razu, tak? No to może z zoologii rogatej. O. Nie? Za słaba? No dobrze. To parzysto-kopytne. No dobrze, to jeszcze jedna wskazówka. Robi się z nich kożuchy. Owce. To jest